Le problème, c'est que tu vois, ça, déjà, là, il se ferme pas. Ok, donc là, les deux fers, ils sont collés. Mais par contre, ici, c'est espacé. Donc, il y a un truc qui va pas. Cet espace qui est en bas doit être en haut. Je vais couper là, crao. Je vais tirer ça ici. Je vais donner l'espace que tu as en bas, ici. Oh, waouh. Ah oui. Ah ouais. Ah ouais. Rien que ça, déjà. Rien que ça suffit. Je le soude, elle se casse. Tu t'es mis à combien, mon Jacques? 65, parce qu'en fait, c'est un portail qui est fin. Je vais y aller gentil, je vais souder par point. Pour bien faire, tu vois, quand il y a de la peinture, tu galères un peu. Bah là, t'es un peu flappé quand même. Voilà. Attention tes gobies. Ce qui crame un peu, c'est la peinture, c'est ça? Ouais. C'est la toupie, ça. On a déjà fait une vidéo à la toupie, mais c'est hyper dangereux, faut faire gaffe. Est-ce que ça passe? Et est-ce que ça se ferme comme il faut? Ça racle encore un peu. Ça racle parce que c'est lui qui racle. Ouais, il est trop bas. Moi, j'ai trafiqué lui. Déjà, il y a un problème en moins qui fait que eux, ils se toucheront plus. Donc, il va falloir qu'on rabote un peu au niveau de la pierre. Ouais, là, j'ai oublié de poncer, là. C'est ma signature. C'est une cicatrice, elle n'a pas parti encore. Allez, on se casse. Bismillah.